Sanja kaham. Tini oro Bubagra Bir Bikram Welfare Society tei Young Tripuri Association tei TNSF rok bai songchajak tinini Field of Halok Ter eba Halok Festival. O pandani achukphang tei manjak thainai kwbangma o jagao borom gwnang hodani okrarok tei oro tini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni EM Education borom gwnang Chittaranjan Debbarma bo manjak phaijak. Tei o jagao tini Bubagra Bir Bikram Welfare Society ni President, Vice President, General Secretary tei joto adongrok, YTA ni joto adongrok, tinini o halok tero manjaknani bagwi eba halok bolainani bagwi phainai joto takhuk bukhukrokno o sanja jorao ani khapangni hamjakma tai chibai yapharo. Chwng jotono saimano halok hwnwi hwnmani aboni kokni kokmang tamo hwnwi hwnkha hwnkhe abo kaisa bosongni je ringnani raida eba boni sininani mari. Abono wngkha halok, jemon boi, tini aphani phayong hwnkha hwnkhe chwng khura, amani bahamok hwnkhe chwng totoi, abo hai khlaino halok wngma hai. Tabuk Tripura hani halokno chwng nai naikha hwnkhe Tripura hani bwsa, Tripurasa eba Tripurani identity eba sinimari Tripuri, aboni malailaimung tei gwdallaimung, manjulaimung, abono hwno chwng Tripuri halok. Chwng saimano, je jorao Maharaja Bir Bikram thwi thangmani yagulo chini borokrok chini thanio je khomota tongna nangmani, a khomota kwmaui thangmani yagulo buini bwsarok bai twi doljagwi chini borokrokni halok sudono oroi poroi wngwi thangkha takhukrok. Chwng saimano obo a oroi poroino thumnani bagwino eba a oroi poroi wngmano thansa khlainani bagwi belai khe tektoni bisingtwi khlaiwi eba belai khe sak tharmani bisingtwi chwng oro tini Bubagra Bir Bikram Welfare Society tei Young Tripuri Association rok belai khe sakni kolom twi khiklaiwi o halok chapnani bagwi samung khlaijak kha. Abo wngkha 2010 eba 2010 ni simi o samungno chengjago. Chengjakmani yagulo kwbangma kirikoroni bisingtwi khlaiwi o je halok bonani samung khlaima jagao kwbangma kebengmungrok phaimani bisingtwi phano o Bubagra Bir Bikram Welfare Society rok tei Young Tripuri Association rok bathakyawi sara Bharat borsho o je jagao Tiprasa rok tongo, a jaga rogo no thangwi borok rokni thani o je halok ni kok no thangwi bujukjakha. Obo hai khlaiwi chwng tini oro Hadopa awaro bo kwbangma chini borok rok tini o maisingni siyari no phano kiriyawi siyari no mechenwi chwng tabuk o halok bolaimani jagao phai sokphaijak. Tabuk chwng o hani khakao tei chwng jephru phano chini o halok kagwi thanglakha hwnwi. Chwng kaisa nukha, Maharaja Bir Bikram Manikya 1931 sono jephru bo Bubagrani singhasono achugwi tongo. A singhasono achugwi tongphuru bo bini desh o gurugwi naikha. gurugwi naiwi joto bosongni thani o thangwi, Tiprasa rokni thani o thangwi bo naimani. Aphuru o Tiprasa rok borok kosong, borok kunu desh ni jati rok bai competition khlai choli man glak tei cholina bo rwng glak, tei borok bui bai choba khlai man glak hinwi nai uansugwi bo kwthang tongsanino o dopha langnai hinwi kwbangma chaitokmani bisingtwi bo 1931 tei 1943 sono Tripura ha bini desh tongtwtwino o dopharokni bagwi, Tiprasarokni bagwi bo ha reserve khlai langmani tongo. A ha reserve khlai phuru o ha-o sudu Poncho Tripuri rok simino tongnai hinwi kaisa rakdama khlaijak tongo. Poncho Tripuri sabo hinwi hwnkha hwnkhe a jaga tongo Tipra, Riyang, Jamatia, Nuatia, Halam. O pasta borok rok, mane pasta bosongni borok rok ni a jorao samani tongo. Chwng tabuk nai naikha hwnkhe Halamni bisingo kwbangma bosong tong tongo. Jemon, Kokborok sanai rok bo aro kainwi tongo. Abo wngkha Rupini bai Koloi. A jaga Rangkhol, Ranglong, Molsom, Kaipeng, Bongser, Korbong, abo hai khlaiwi kwbangma bongni bosong tongo. Aborok jotono, aborok simi se, o Poncho Tripura rok simi se o ha-o tongnai hinwi sao. Chwng sai mankha, chwng o jagao jephru Maharaja Bir Bikram thwi thangmani ulo chini o hano chwng Bharat haktorni thani o thangwi yapharwi chwng Bharat haktor bai gwdalwi thangkha. Aphuru chini yaphao phan kwrwi eba khomota phaiyani bagwi chini borokrokno kwbangma bumung pharwi buini dopharok songkha kwbang buini dopharok chwngno je kunu kunu phuru khe tribal hinkha, kunu kunu phuru khe upojati hinkha, kunu kunu phuru khe pahari hinkha, hingkhe kunu kunu somoy, kunu kunu phuru hinkha, hinkhe ba tamhinai, hachwgo tongnai pahari, hingkhe tabuk hinkha hingkhe chwngno jonojati hinsa ukha. Abo hai khlai hwnwino chwng aphuru chini dopharokni bumung tamo wngnai eba chini sinimari tamo wngnai kebo rutugwi manliya. A rutugwi manya kwmawi tongmani jorao no chini khursajaknai bumungrok chwng kisa sanani thangkha hwnkhe, tamhinai chini Sir Chittaranjan Debbarma song hai, chini Sir Doctor Bijoy Debbarma song hai, chini Sir Sopon Debbarma song hai, abo hai borok kwbangma a jagao jotoni bumung khui manglak, borokni chaitokmani bisingtwi khlaiwi chwng twma jati, a jatino songchawi rwnani bagwi o je Maharajani je laibumarokno rutugwi chwng Poncho Tripuri hwnwi je mankha, a Poncho Tripuri sabo sabo hwnwi manphanino chwng tabuk chini Tripura hani joto dopharokno tabuk hwnkha hwnkhe chwng jeta tribal, tribal hwnjakmani a jagao sabo sabo tong hwnwi naikha hwnkhe 19 ta somprodaini borok a jagao mankha, tabuk 20 ta kao. O borok rok wngkha joto Tripurani bwsarok. Tripurani bwsa short form o sakhe Tiprasa eba Tripuri, Tripuri o identity thepakai abo, Tripura I thepakai Tripuri. Jemon Punjab, Punjab kaisa ha, o ha o je tongnai borok rokni sinimari, a identity hwno bono Ingreji kok bai, a I no Punjab o thepai rwkhe Punjabi. Same abo hai khlai Bihar o I thepai rwkhe Bihari, Manipur o I thepai rwkhe Manipuri, hwnkhe abo hai kheno Japan o I thepai rwkhe Japani hwno. Abo hai khlai chwngbo Tripura o tabuk chini a identity, chini sinimani mari, a I no thepai rwkhe chwng tabuk Tripuri. Aboni bagwino chini o je tabuk o songchanai chini bodol rok, borok uansukha chwng Tripuri, chwng tribal buya, chwng upojati buya, chwng pahari buya, chwng Tripuri hinwi borok hwnmani bisingtwi tabuk bai phil dok eba bisi dok kakha o ter swnamani. Abo hai khe ter swnamwi borok rokni thani o tabuk buji rwnani bagwi eba loi khlainani bagwi bosoro waisa o ter songchajago, abo Young Tripuri Association songchajakmani eba borokni achaimani sal, o salno rwgwino chwng o Halok Festival eba Halok ter swnamjago. Ang kha kao tabuk tei teibo Jamatia, Riyang, Koloi, Debbarma, Rupini, Molsom, Halam hwnwi tei kebo kaklai liya chwng tabuk. Chwng tabuk jotono thansa Tripura ni bwsa Tiprasa. Chwng jotono Tiprasa, janija bumung sanani phuru khe ang Sopon Halam, Sopon Debbarma, Sopon Jamatia hwnai, kintu ani kaisa bosong eba jatini kok sana thangphuru khe chwng Tripuri eba Tiprasa. Tabuk o Tripuri roknino chwng jeta malai laimani sal, o joto bosongni borok rok thansa khe malai laimani sal, o Tiprasa rok malai laimani sal, obo wngkha January ni 8 tarik, tinini o sal, jeta halok bolaimani, o halok festival eba halok ter. Ang khaka o norok jotono obono buji baikha na, chwng tabuk tei kaklaiya, chwng joto thansa, chwng Tiprasa eba Tripuri bwsa, abo hai khlai chwng tinini simi o halok, je o ha kwthang, kwthang tongsakno chwng manjui thanglainai, tei ha saka o bo chwng kaisa jati, Tripuri jati eba Tipra jati hwnwi chwng sinijaknai. Hambai jotono no.